gelap nggak kulit aja. Tahu Halo apa? Astagfirullah. untung gitu loh untuk aja Untuk kadi itu tuh apa itu tadi? dari Ngecek nih, ngecek. Iya. itu dia oh ini roboh iya nak video sih yang di depan Masjid Al Jabbar roboh. Kena angin nggak kuat, bisa roboh gimana? Like and share.